Şekillerdeki düzeneklerde makara ağırlıkları ve sürtünmeler önemsizdir. 1, 2, 3 ile gösterilen düzeneklerde F1, F2, F3 kuvvetleri uygulanarak ipler h kadar çekiliyor. Bu durumda hangi düzeneklerde K cismi 2h kadar yükselir? Bir nolu düzenekte ip yukarı yönde h kadar çekilirse makara h kadar aşağı iner. Makara h kadar aşağı inerken h kadar da döndüğü için bu ip 2h hareket eder. O halde K cismi 2h kadar hareket etmiş olur. Şekil 2'deki sistemde ip h kadar aşağı çekilirse bu noktaya göre baktığımızda bu ipin bağlı olduğu çıkrık sistemi daha küçük bir yarıçapına sahip olduğu için h bölü 2 kadar hareket eder. Bu ip h bölü 2 kadar hareket ederse makara h bölü 4 kadar yukarı çıkar. Şekil 3'teki sistemde ise ip h kadar aşağı çekilirse K cismi de h kadar yukarı çıkar. O halde cevap A şıkkı yalnız 1'dir.